Selamat malam semua. Malam. Terima kasih keluarga Ruth boleh membuka Recording in progress. rumahnya buat kami semua kumpul malam hari ini. Oh ya lupa dong terjemah. Familie Ruth Bol, alle bos, dat wij hier samen mogen zijn allemaal. Ya. Nggak apa-apa, Bu Richard? Mau pindah ke sana? Oke. Kami ada di Hofdorp. Wij zijn in Hoofddorp. Mundur. Jangan tambah. Terus. Iya. Nah, ini saja. Udah. Oh, terima kasih. Udah, ya, terima kasih. Ya. Enggak. Bersyukur kepada Tuhan dari tadi pujiannya tentang Tuhan dan Raja. Amen. Dan kan de Heer het de hele tijd hebben we over de Here en over de koning. Nggak kebetulan. Het is niet toevallig. Justru kita mau belajar tentang Yesus adalah Tuhan dan Raja. We gaan leren over de Here en de koning. Tanya nanti kepada pemusik WL, kenapa milih pujian ini? Soal Yesus Tuhan dan Raja. Vragen de worshipleader waarom wij dat liedje hebben gekozen. Saudara, ketika banyak khotbah-khotbah gereja yang menakutkan di akhir zaman ini, De laatste tijd hebben we dan een beangstigende preek in de kerken. yaitu Waarom? tentang akhir zaman, tentang 66, tentang apalagi. De eindtijd, over 666, over van alles en nog wat. Saudara, terus terang saya nggak setuju kalau ada pendeta khotbah akhir zaman meninggikan setan, meninggikan 66 dan sebagainya itu. Ik ben eigenlijk niet mee eens dat het er over de eindtijd en dat wij dan eigenlijk alsof wij dan de Satan hebben mogen verhogen deze eindtijd. Setuju nggak? Zijn jullie mee eens? Yang harus kita tinggikan adalah Yesus, yang adalah Tuhan. Degene die wij moeten verhogen is eigenlijk de Heer. Jezus is de Heer. Sedih melihat gereja khotbah akhir zaman seperti itu. Het is eigenlijk verdrietig dat de kerken over de eindtijd alsof er beangstigend is, zeg maar. Memang mereka bekerja, setan itu bekerja di akhir zaman ini. Ja, de Satan is natuurlijk aan het werk deze einde van de tijd. Kenapa? Ya. Kita tidak bisa meremehkan mereka. We kunnen hun dan niet voorbij. Alsof het niet bestaat, zeg maar. Memang mereka ada. Die is er wel. Tetapi kalau saudara dan saya menempatkan Yesus itu Tuhan dan Raja, Wanneer wij de Heer Jezus echt plaatsen als de Heer en de koning, mereka kalah. dan zijn ze eigenlijk verloren. Jadi jangan khotbah akhir zaman meninggikan setan, antikris, 66 dan sejenisnya. We zullen de preek van de eindtijd echt niet verhogen van de 666 eindtijd en al die beangstige dingen, zeg maar. Amin. Amin. Harusnya kita fokus kepada Yesus yang adalah Tuhan dan Raja itu. We moeten eigenlijk focussen dat Jezus is de Heer en de koning. Amen. Amin. Kalau fokus kita kepada Yesus yang adalah Tuhan dan Raja, Wanneer onze focus aan de Jezus dat Hij de Heer is en de koning, kita nggak usah takut. dan hoeven we eigenlijk niet bang te zijn. Mau perang, mau kelaparan, mau macam-macam. Als er een honger en overal, oorlog overal, weet je, al de moeilijkheden. Lihat waktu COVID-19. Denk aan de COVID-19. Waduh, orang sibuk. Aduh, ini nanti ada chip masuk. Waduh, vaksinnya. Wah, sudahlah. Pusing. Iedereen is bang over de vaccinatie, over de prik, van alles en nog wat zijn ze bang voor, zeg maar. Selama saudara dan saya fokus kepada Yesus itu Tuhan dan Raja, Zolang wij focus dat de Heer Jezus is de Heer en de koning, saudara semua ada di bawah. alles is eigenlijk onder onze voeten. Mari kita buka Efesus pasal pertama. Zullen we Efesius vers 1 maken? Ya, mulai ayat 20 kita baca dulu. Vers 20. Ya, lihat Efesus 1 ayat 20. Efesius 1 vers 20. Apa yang Tuhan janjikan kepada kita? Wat de Heer in ons leven heeft beloofd. Ya, baca Efesus 1 ayat 20. Vers Pakai 1 terjemahan apa itu? NBG. NPG, boleh, etuk juga boleh, oke. Efesius 1 vers 20. Silakan Die dibaca. Hij geeft
gebracht in Christus door hem uit de doden op te wekken en hem te zetten aan zijn rechterhand in de hemelse gewesten. Jadi Tuhan Yesus ada di mana? Waar is de Heer Jezus? On right hand. Di sebelah kanan Bapa di Aan de surga. rechterhand van God de Vader. Dan kuasa itu diberikan kepada kita juga. En die kracht is aan ons gegeven. Ayat 21. Vers 21. Boven alle overheid en Pelan-pelan. macht. Boven Allah. Di atas semuanya. Ya. Boven alle overheid en macht. En En kracht Ya. en heerschappij en alle naam die genoemd wordt niet alleen in deze, maar ook in de toekomende eeuw. Saudara perhatikan, ketika Papa di surga meninggikan Tuhan Yesus di atas segala-galanya, Wanneer Vader in de hemel de Heer Jezus verhoogt boven alle, sudah atau belum itu? is het al gebeurd? Ayo, yang bisa Is het al Belanda. gebeurd? Diegene die kan antwoord geven, is het al gebeurd? Yang Belanda mana? Suruh jawab mereka. Even antwoord geven, is het al gebeurd dat de Heer wordt verhoogd door God de Vader? Ya sudah. Ja. Amin. Amen. Amin. Lalu semua nama, Dus, dan alle andere namen, siapa saja, nama apa saja. wat voor namen dan ook. Pokoknya kalau saudara dengar ada sesuatu punya nama, Dus als jullie horen van alle, ja, naamsoort, zeg maar. ya, saya suka bahasa Belanda ini ada Allen en Allen naam die genoemd worden. Ya, yang bukan cuma di dunia sekarang tapi nanti juga. Dus het is niet namen die nu genoemd zijn, maar het wordt niet ja, later, zeg maar, genoemd. Zal worden. Nama, perhatikan nama. Het gaat om de naam. Kanker itu nama atau bukan? Is kanker een naam of niet? Kanker, is dat een naam of niet? Penyakit. Is het iets wat het genoemd wordt, zeg maar? Het is wel een naam. Ja. Iya. Pokoknya nama. Maar niet uit naamsoort. Antikris nama atau bukan? Is antichrist een naam? Ja. Ja. Teror itu nama atau bukan? Is het een naam of niet? COVID-19 nama atau bukan? 19 is het naam of niet? Ja. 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 Ya? Ada di mana mereka semua? Waar zijn ze allemaal? Amin. Di bawah kaki Yesus. Voeten van Jezus. Teror itu nama atau bukan? Terror is een naam of niet? Perang roh itu nama atau bukan? Ayo, sekarang nama apa yang menakutkan saudara? Welke naam maken jullie ja, beangstigend, zeg maar? Insomnia. Bahasa Belandanya apa? Susah tidur itu. Insomnia. Insomnia itu nama atau bukan? Insomnia een naam of niet? Is insomnia een naam of niet? Ya sudah. Ja. Ayat 21 ini sungguh luar biasa. Vers 21 is buitengewoon. Tiap kali ada suatu nama yang disebut, Wanneer er iets genoemd wordt, nama apa saja, wat voor namen dan ook, semua sudah dibawa kaki Yesus. alles is onder de voeten van Jezus. Amin. Berarti ada yang kita takutkan nggak? Is er iets dan waar wij dan moet gaan beangstigd van worden of niet? Mati, kematian itu nama juga. Een dood, dat is ook eigenlijk een naam. Oh, amin. Maka itu kalau masih ada di antara kita yang masih bisa ditakut-takuti oleh si setan dengan nama ini, nama itu, apa saja, betapa gobloknya kita. Aduh, maaf. Hoe dom zijn wij als wij dan echt door al die andere namen of naamsoorten die de duivel ja, mogen voorzien en dat wij daarvoor dan bang van gaan worden. Hoe dom zullen we zijn eigenlijk? Betul? Betapa bodohnya kita ini. Nou, hoe dom zijn we eigenlijk daardoor? Maka itu ayat 21 ini luar biasa, saudara. Daarom is de vers 21 is buitengewoon. Ancaman-ancaman dunia sekarang ini yang menakutkan. Alle terror van deze wereld die echt ja, beangstigend is. Sebut mereka. Mau kelaparan?
ja, noem maar op. Is honger lijden. Mau bencana yang menakutkan. Ja, Apa bencana? Kasih tau. ramp. Rampen. Itu nama juga. Dat zijn ook naam. Amin. Jadi mulai hari ini ingat Efesus 1:21 ini. Dus vanaf vandaag onthoud Efesiërs 1 vers 21. Kalau saudara mendengar ada orang nyebut ini nyebut itu ya, begitu. Wanneer jullie horen van allerlei soorten naamsoorten die Está por encima. Kenapa dia? Oke, apa tanya? in het plan af. Es boven alle estadas, es boven alles. Amin. Di atas segala-galanya betul sekali itu. Oke, ayat 22. Vers 22. En hij heeft alles onder zijn voeten gesteld en hem als hoofd boven al wat is gegeven aan de gemeente. Jadi ada nggak nama apa saja yang tidak di bawah kaki Yesus? Nou bestaat er een naam die niet onder de voeten van Jezus? Nee. Nee. Loh, ada tanya ini. Is er? Nee. Is er alle namen die niet onder de voeten van Jezus? Ja, de Vader, de Heilige Geest, is er één toch? Nee, maar zijn er iets die niet onder de voeten van Jezus? Alles es onder de voet. Amin. Alles Semua es saudara. de supremo, de Ya, pobre. ya. Alles es onder. Betul? Ja. Nah, perhatikan ayat ini. Even opletten deze vers. Begitu Tuhan Yesus naik ke surga, Toen de Heer Jezus is hemelvaart, Papa membagi tugas, job description. voor God de Vader heeft de taken verdeeld. Yesus cuma kepala Dus de Heer Jezus is het hoofd di surga. in de hemel. Gereja apanya menurut ayat ini? De gemeente, wat is de functie, waar zit de gemeente zeg maar in die takenverdeling? Lichaam, tubuh. Is het lichaam. Betul ya? Ja. Nah, Ja, toch? kalau begitu, Daardoor. kaki Yesus ada di mana? Waar zit de voeten van Jezus dan? Di tubuh, di kita. Di gereja. Ayo. Boven de él Gereja. está Ya, tanyakan. Di mana? Di kepala atau Waar, di in tubuh? welke gedeelte van het, Di is dat kakinya. op het hoofd Tubuh of is dong. het in het lichaam? Oh, kalau kaki itu di kepala, namanya kepiting. Als het hoofd is in het, als de voeten is in het hoofd, dan heet het krab. Maar als de Heer Jezus is het hoofd en wij het lichaam, de gemeente, waar zijn de voeten van Jezus dan? Waar is hij? In welke plaats? Is het nou in het hoofd of is het in het lichaam? Hij vervult ons met de Heilige Geest van onze hoofd tot onze voetzolen. Nee, Tot onze Nee, maar voeten. waar is de plek van waar de voeten zijn? Van boven Jezus? de él. Hij antwoordt net in het lichaam van Jezus. Dice que la tierra se les trae, los pies del Señor. nah ini bahasa Portugis ini. Dígale que los pies del Señor están sobre la tierra. Dia bilang kakinya ada di atas Di bumi. bumi. Iya, bukan di bumi, di bagian kepala atau badan. Zijn er maar twee gedeelten op het hoofd of is het in het lichaam? Waar zijn die voeten? Waar zijn die voeten? Ik weet het niet. Is het op het hoofd of is het in het lichaam? In het Badan lichaam. lah. Ja. Waar zijn die voeten? Zijn die in het lichaam? Tubuh Kristus. Di gereja. Abang banget. Gereja. Di tubuh. Het is in het lichaam. Dat zijn dan in de gemeente. Saudara, rahasia ini jarang dibukakan oleh gereja. Deze geheim is bijna eigenlijk nooit geopenbaard in de kerk, in de gemeente. Selama ini kita ya bilang Tuhan Yesus tolong, usir setan itu, sembuhkan orang itu. Wij vragen mensen, Heer Jezus help, daar help, hier en genees, daar genees, hier. Padahal setan itu sudah di bawah kaki Yesus. Maar de Satan is eigenlijk onder de voeten van Jezus.
Gimana lagi sekali kaki? Dus waar zijn de voeten van Saya Jezus? bilang di kepala ya, Saya bilang di kepala. Maar ze zeggen niet dat het voeten in de ogen, dat is een krop. Een krop, ja, een krop. Ja, gebieteniskrop. En de lichaam. Deja. Voeten van Jezus is in het lichaam, dat is dan in de gemeente. Oke ya, luar biasa ya. Kalau saya baru tahu sekarang hal ini. Als jullie nu net echt weet. Jadi siapa yang menginjak nama-nama setan-setan? Siapa yang menginjak? Yesus atau kita? Wie gaat dan die duivel allemaal gaan de duivel allemaal Menginjak. Wie gaat de duivel trappen, zeg maar? Is dat nou God of is dat wij als gemeente? Amin. Ayo semuanya gini. Nah, salahnya kita, mereka kita pindahkan ke kepala. Wij verplaatsen hun meestal op het hoofd. Aduh takut saya, aduh takut saya. Bang, ik ben hier bang. Strikvraag. Pertanyaan menjebak. Oh nee. Ya bukan menjebak. Saudara, inilah kebenaran yang luar biasa. Betapa bodohnya kita. Hoe dom zijn wij eigenlijk? Kalau nama-nama itu yang harusnya di kaki, kita pindahkan ke kepala. Nou, die namen die wij net hebben genoemd, die eigenlijk onder onze voeten, verplaatsen wij naar het hoofd. Akhirnya siapa yang diinjak siapa? En wie wordt dan door wie getrapt? Nah, bodoh sekali bukan? Ini Efesus 1 ini luar biasa. Nee, dat is echt buitengewoon. Maka itu kalau ada teman-teman pendeta khotbahnya menakut-nakutin terus. Dus wanneer de spreker dan echt preken over dingen die echt beangstigend zijn, Bertobat juga. ja, dan kom je tot bekering. Karena Papa di surga itu luar biasa terhadap kita, anak-anaknya. Want Vader in de hemel zijn echt buitengewoon voor wij als de kinderen, als de gemeente. Amin. Amen. Jadi Yesus yang di surga sekarang cuma kepala saja. Dus de Jezus die in de hemel is eigenlijk alleen het hoofd. Tubuhnya ada di bumi. Het lichaam is hier op aarde. Dan semua musuh sudah diletakkan di bawah kaki kita. En alle vijanden zijn onder onze voeten geplaatst. Amin. Amen. Jangan dipindahkan ke kepala We kita. moeten niet aan onze hoofd verplaatsen. Biar mereka di bawah. Laat ze dan onze ondervoeten blijven. Luar biasa bukan? Buitengewoon toch? Jadi ini kebenaran kita harus tahu dalam hidup kita. Deze waarheid moeten we echt weten in ieder van ons leven. Ayat 23. Vers 23. Die zijn lichaam is vervuld met hem die alles in allen vermaakt. Ya, pelan-pelan. Kenapa begini? Vers Kenapa 23. bertanya ini? Suruh ngomong. Heb je een vraag? Mereka mesti ngomong. Vers 23. Ngerti kan ya? Jelas ya? Toen was er even vers 23. Jadi begini hubungan Tuhan Yesus dengan gerejanya. Begini. Dit is eigenlijk hoe de relatie is tussen God en zijn gemeente. Kerjasama. Dat is de samenwerking. Arti ayat ini, ayat 23. De betekenis van deze vers. Yesus memang luar biasa. De Heer is eigenlijk buitengewoon, Heer Jezus. Waktu dia bangkit, setan neraka kalah semua. Alle duivel en alle hel zijn eigenlijk verloren al. Waktu dia bangkit. Toen hij is opgestaan. Amen. Tapi setelah dia naik ke surga, Maar toen hij de hemelvaart is. Papa membagi tugas. Vader van de taken verdeeld. Apa itu bahasa Belandanya? Job description. Kenapa? Richard ada masalah? Taakbeschrijving.
Apa? De taakbeschrijving. Job description. Ja, taakbeschrijving. Apa jadinya kalau seorang manajer tidak bisa membuat job description untuk anak buahnya? Wat gaat gebeuren als de manager kan de taken niet beschrijven, verdelen en beschrijven? Wat Jadi apa itu? Perusahaannya jadi apa? Wat gaat er gebeuren met het bedrijf? Pijn. Kacau. Chaos. Nah, begitu Tuhan Yesus naik ke surga, Dus wanneer de Heer Jezus is gehemelvaart, Papa di surga membagi tugas. Job description-nya jelas sekali. dus voor de Vader in de hemel heeft de taken er goed verdeeld en beschrijft. Kalau tidak, kacau. Nggak dibagi tugas ini kacau. Anders is het echt chaos overal. Tuhan Yesus adalah kepala. Maar de Heer is het hoofd. Oke, renungkan. Cuma kepala saja. Even goed overpeinzen dat de Heer Jezus is alleen het hoofd. Gereja yang tinggal di dunia hanya tubuh saja. De kerk die op aarde is eigenlijk de gemeente alleen het lichaam. Ini job description-nya. Dat is eigenlijk de taakbeschrijving. Masing-masing punya bagian berbeda atau sama? Hebben iedereen dan verschillende soorten taken, beschrijving of verdeeld? Of Verschillen. ja, hetzelfde of anders? Andere taken. Beda. Anders. Nah, ayat 23 itu menjelaskan ini. Vers 23 beschrijft daarover. Memang dia hebat. Hij is buitengewoon. Oke. Kalau saudara kenal seorang profesor, seorang yang pintar sekali. Als jullie een professor kennen die heel pinter is, Saudara tahu nggak? Yang pintar tuh kepalanya atau perutnya? professor, wie is slim naar het hoofd, is het het buik? Die pinter is het naar het hoofd van hem, of is het de buik van hem? Mana? Kepala. Tapi, iya. Tapi kalau kepalanya jalan sendiri, ngajar tubuhnya tinggal di rumah, jadi apa itu? Sundel bolong. Terus masuk situ. Maar wanneer het hoofd dan echt zelf gaat wandelen of buiten Ngajar. en die gaat lesgeven, dat is toch eng. Dan tubuhnya tinggal di rumah. En het lichaam blijft dan thuis. Met een kip zo, toch? Ngerti nggak ini saudara? Hebben jullie dit begrijpen? Jadi ayat 23 Efesus 1 Dus Efesus 1 vers 23 menggambarkan Tuhan Yesus tanpa gereja. Dia bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Dus de Heer Jezus zonder de kerken, zonder de gemeente is eigenlijk, Apa is ya? niks eigenlijk. Nee. Dat klopt. Iya, Dat is- saudara, ini luar biasa. Dit is echt buitengewoon. Selama ini gereja mengajar, biarin, pokoknya apa-apa Yesus. Biar dia yang kerja, biar. Tot zover tot en met dag vandaag zeggen we, ja, laat vader dat allemaal aan doen. Ja, allemaal, laat hem dat doen. Ternyata menurut firman ini, Maar volgens dit woord, Tuhan Yesus tanpa gereja, de Heer Jezus zonder de kerk, de gemeente, tubuhnya, het lichaam, nggak bisa apa-apa. kan niet. Kan niet. Iya. Omgekeerd. Tubuh pun nggak bisa sombong. Wih, karena aku punya kaki bisa nginjak setan. Nggak bisa tanpa kepala. Het is precies hetzelfde als de gemeente ook, zonder het hoofd, alleen maar met voeten en zo zonder hoofd, dat kan ook niet. Voor een Ayat ini tafeltennisclubje. Kenapa dia? Sorry, wat zegt u? Er wordt een tafeltennisclubje. Ja. Apa? Zonder de Heer. Hoe beschrijf je dat in tafeltennis? Dat is een gezegde, hè? Nee, het is gewoon een club, een showclub, tafeltennisclub. Als we samen een gemeente vormen en zonder het hoofd, dan zijn we maar een clubje, een vereniging. Oh, Met Hij heeft dat geen satu naam. bagian aja emang iya. Oh. Jadi Nggak jadi apa-apa. ya, dan wordt er niks. Ja. Yesus memang hebat, De Heer Jezus is buitengewoon, tapi tanpa tubuh. maar zonder het lichaam, Ini luar het is biasa. buitengewoon.
maka itu tempatkan dia sebagai Tuhan dan Raja di hidup kita. Daarom plaats hem als Heere en Koning in ons leven. Karena dengan tubuhnya bersatu luar biasa. Want met zijn lichaam, als het één is, dan is het echt buitengewone dingen zal gebeuren. Ada 3 ayat Zijn er 3 versen van de Bijbel? yang kita akan melihat betapa Tuhan Yesus membutuhkan kita, memerlukan kita. Waar staat dat de Heer Jezus ons echt nodig hebben. Pertama, Yesaya 11. De eerste is Jesaja 11. Ayat yang keempat. Jesaja 11 vers 4. Bukan betul. Yesaya 11 ayat 4. Coba. Mana? Iya. vers 4. Ayat betul. Kalimat terakhir. Enggak apa-apa bacakan semua. Indonesia. Terus Belanda juga boleh ya. Yang bahasa Indonesia cari sendiri ya. Supaya hemat waktu di sini. Jesaja 11 vers 4. Want hij zal de geringen, de ingerechtigheid richten en over de ootmoedigen des lands in billijkheid rechtspreken, maar hij zal de aarde slaan met de roede zijns monds en met de adem zijner lippen de goddelozen doden. Goddelozen apa? Goddeloos. Enggak, oke. Ada kata ini yang penting sekali. Met de adem zijner lippen. Ya. Dengan nafas mulutnya, maka semua kejahatan di dunia akan hilang. Met de adem zijner lippen, alle kwade, alle goddelozen zal dan echt doden. Sterven, zal gaan sterven. 11, 4. Vers 4, de laatste gedeelte van vers 4. Oke? Nah, kalau Yesus itu kepala, Wanneer de Heer is, Jezus is hoofd, dan orang bernafas lewat mulut, en wanneer mensen ademen is eigenlijk uit de mond. Tapi keluar nafas itu dari mana? Maar waar komt de adem uit? Paru-paru. Vanuit je Longen. Betul? Is het zo? Longnya di mana? Paru-parunya di mana? Waar zitten die longen? Lichaam. Bukan di kuping. Lichaam. Lichaam. Zit in het lichaam. Luar biasa. Dat is buitengewoon. Postas. Ya, posas. 2 Tesalonika 2. 2 Thessalonicenzen 2. Ayat 13 sama ya. 2 Tesalonika 2 ayat 13. Iya, 13 coba betul. 2 Thessalonicenzen 2 vers 13. 2 Tesalonika 2 ayat berapa? 11. Oh, 3. 2 Tesalonika 3. 2 Thessalonicenzen 3. Iya, 3. Ayat Belum, ini masih 2. ya 2 Tesalonika 3. Coba ayat. 2 Tesalonika 3 2 vers Thessalonicenzen 3 vers 13. Vers 13. Ini. Sebentar. Even wachten. 2 Thessalonicenzen 3. vers 13. Bukan, belum sebentar. Ini dia. 2 Tesalonika 2 ayat 8. Saya salah. 2 Thessalonicenzen 2 vers 8. vers 8. 2 Ya, 2 Tesalonika 2 vers 8. 2 vers 8. Vers 8. Dan zal de wetteloze zich openbaren, hem zal de Heer Jezus doden door de adem zijn mond en machteloos maken door zijn verschijning als hij komt. Amin. Kembali disebutkan semua kejahatan setan di dunia ini akan musnah dengan nafas mulut Yesus. Er wordt hier herhaald dat het gedood zal worden, alle kwade, door de adem van zijn mond. Dat is allemaal uitblazen. Hebat ya? Het is buitengewoon, toch? Hebat sekali. Maar nogmaals, Kepala tanpa tubuh bisa bernapas tidak? kan het hoofd met lichaam, kan het ademen zonder lichaam? Het hoofd? Ulang, belum. Het hoofd zonder lichaam, kan die wel ademen of niet? Nee. Saudara perhatikan. Even opletten. Yang akan mengalahkan setan di akhir zaman ini Degene die de duivel zal verslagen,
Deze Bukan eigen tekst. hanya Tuhan Yesus, Het is niet alleen de Heer Jezus, tapi Yesus yang bersatu dengan tubuhnya. maar de Heer Jezus die samen aan het werk is met zijn lichaam. Amen. Met alle heiligen. Apa Ya. dia? Sorry? Met alle heiligen. Dengan segala orang Lichaam. kudus. Iya, Ja. Dan itu gereja. dat zijn de kerken, de gemeente, de heiligen. Ja. Biarlah yang baru dengar fakta kebenaran ini hari ini, Maar diegenen die nou het feit hebben gehoord vandaag, kita harus siap, saudara, sebagai tubuh Yesus. dat wij dan echt bereid zijn als het lichaam en gemeente van Jezus. Betapa Tuhan menantikan kita. Dat de Heer ons eigenlijk verwachten. Amin. Amen. Kalau kita tidak bersatu sebagai tubuh Kristus, Als wij niet eens zijn als het lichaam van Christus, Yesus nggak akan datang. Jezus zal dan niet komen. Dia pernah berkata, Hij heeft ooit gezegd, burung punya sarang, serigala punya rumah, anak manusia nggak punya tempat untuk meletakkan kepalanya. een vogel heeft zijn plek. Ya. De dieren heeft ook het huis. Maar de kind des... Ya, Tuhan Yesus. Ja, de Heer Jezus heeft geen plek, zeg maar, om te blijven. Bukan, Hij meletakkan heeft kepalanya. geen plek om zijn hoofd te plaatsen. Bukan berarti Yesus nggak punya bantal, nggak punya rumah. Je zegt niet dat hij geen kussen of Zeg, een huis kenapa? heeft. Oh lucu bener. Bagus, dasar ini. Yesus nggak punya tempat untuk meletakkan kepalanya. Hij heeft geen plek om zijn hoofd te plaatsen. Karena tubuhnya masih tercerai berai. Want het lichaam is nog overal, nergens. Katolik, Baptis, Reform, Pinkster, macam-macam. Ja, overal allerlei. Ja, sebutin apa ja, namanya? katholiek, protestant en Ja. Pinkster en dan van alle, orthodox, van alles en Alle wat. richtingen. Ja. Ini yang membuat setan tetap tertawa di dunia. Dit maakt de duivel dan echt lachen hier op deze aarde. Karena mereka tahu Want zij weten, nggak bisa dikalahkan. ja, dat kan er niet verslagen worden. Karena kita masih tercerai berai. Omdat wij nog, overal niet, we zijn niet eens, zeg maar. Verdeeld. We zijn verdeeld, ja, inderdaad. Ayat ketiga, De derde vers, Wahyu 19 Openbaring 19. Oh. ayat 15. 19 ayat 15. Openbaring 3. Ya, betul. Dari mulut. Openbaring 3. Nee, 19. 19 Openbaring verse 19 vers 15. 15. Nah, di ayat ini dirubah mulut itu keluar pedang. Hier staat op deze vers uit zijn mond Openbaring scherp 19 zwaard. tak pakai bahasa Portugis 15. Openbaring Oh. 19 Ya, vers 15. angkanya aja. 19 15. ¿qué? 15. 15. Sí. Oke. Bacakan. En uit zijn mond komt een scherp zwaard Nah, dari mulutnya lagi ya. Terus? om daarmede de heidenen te slaan. Nah, heidenen, setan-setan dikalahkan semuanya. Om alle heidenen te slaan. Alle kwaden. Dari mulutnya. Uit zijn mond. Ini kuasa yang luar biasa. Dit is de buitengewone kracht. Oke, saya beri kesempatan. Tadi tolong baca. Yang di rumah silakan nulis. Mau komen sesuatu, mau tanya sesuatu silakan nulis ya. Begitu pula di sini. Mau komen, mau tanya. Als jullie willen een commentaar geven, willen vragen, even, ja, mag. Karena baru tahu toh kebenaran Want ini. jullie kennen Baru tahu. jullie kennen deze waarheid toch nu? Ja. Is er een vraag of is er een Heb je een opmerking of sesuatu? zo? Is er een opmerking of een vraag hierover? Mag? Je mag hem nu zeggen, zeg maar. De Heer is liefde, maar ook een verterende vuur. Tuhan itu adalah kasih, tapi dia juga Api. api yang menghanguskan. Iya. Ada lagi yang lain? Is er een andere opmerking of andere vraag misschien hierover? Apa Jeff? Silakan. Ini disebut Terjemahan apa itu? bahasa Belanda. Iya, yang bacakan. Coba baca nih. Lees. Baca bro. Loh, yang itu yang mana? Oh sama. Sama? Coba bacakan apa-apa. 19 hè. Die staat toen in de 15.
Bahasa Indonesia boleh? 15. Susan, bacakan bahasa Indonesianya. Dan dari mulutnya keluarlah sebilah pedang tajam yang akan memukul segala bangsa. Dan ia akan mengembalakan mereka dengan dada besi. Dan ia akan memeras anggur dalam kilangan anggur, yaitu kegeraman murka Allah yang Maha Kuasa. Jadi Tuhan itu marah kepada iblis. Is echt heel boos aan de Satan. Ja. Ada nafas, ada kuasa, ada pedang tajam dari mulutnya. Is een adem, is een scherpe zwaard, is een uit zijn mond, adem uit zijn mond. Tapi perlu tubuhnya. Maar hij heeft zijn lichaam nodig. Ja. Yang lain? Ada nulis? Is er iets misschien die geschreven hebt in Facebook? Ada mau tanya, ada yang mau silakan. Een vraag? Hier En hij treedt de wijnpersbak met zijn voeten, hè? Met onze voeten. Ja! Dus de wijn. Ja, precies, met onze voeten. De wijnpersbak gaat hij met de voeten stampen. Amin. Stampot. Stampen. Oh, kaki kita. Kita akan injak mereka. Zo verbreken die met Satan. Iya. Tapi kalau pedang itu kan firman Tuhan. Ya sama, nafas itu firman. Roh Tuhan, firman. Betul. Zijn adem met zijn zwaard, dat is toch een woord van God ook. Ja. Adam diberi nafas. Ja. Itu firman. Adam heeft de adem gekregen, dat is eigenlijk het woord. Ya. Kapan persatuan itu akan terjadi? Saat ini, sekarang ini, atau mungkin nunggu lagi? Kita bersatu. Ya tanya. Wanneer zal die eenheid gebeuren, die samenwerking tussen Maka kita harus bersatu. Gereja-gereja harus bersatu. Ya, tubuh Kristus. Ya, tubuh Kristus. Alleen als Jezus terugkomt. Alleen als Jezus terugkomt. Nah, dia nggak bisa datang kalau tubuhnya nggak bersatu. Dus hij kan niet komen wanneer het lichaam niet eens zijn. Ya, Maar dat duurt lang. Iya, tergantung kita. Apa itu lama? Ya, tanya. Ander van ons af eigenlijk. Tergantung kita. Ja, dat weet ik. Maar die cabeza van die mensen, dat is moeilijk te Dan krijgen doordringen. eerst nog 1000 jaar rijk voordat dit gaat gebeuren. Ya, kalau itu terjadi, pemerintahan 10 tahun terjadi. Kalau kita bersatu. Als wij dan eens zijn, daarna is de 1000 jaar koninkrijk. Ya, bacakan tadi. Dia tanya begini. Lantas bagaimana cara kita agar kita bisa menyatu dengan Yesus dan mengalahkan iblis jika tubuh kita masih tercerai-berai? Ya. Hoe kunnen wij de duivel verslagen wanneer wij dan echt nog uit elkaar? Hoe zal dat dan moeten kunnen gebeuren? Maka itu sejak saya dipanggil Tuhan 51 tahun yang lalu, saya tidak mau mendirikan gereja yang organisasi. Daarom, toen ik 51 jaar geleden door de Heer is geroepen, wil ik eigenlijk niet de kerk, de gemeente bouwen, die is in de vorm van organisatie, zeg maar. Saya mau tubuh Kristus bersatu. Ik wil eigenlijk de gemeente van God één zijn. Jadi yang masih fanatik dengan gereja organisasi, saudara bertobat. Dus degenen die nog fanatiek zijn met de organisatie, ja, kom je tot bekering. Oh, aku Katolik. Oh, aku Mawar Salon. Oh, aku Betani. Oh, aku Baptis. Bertobat. Ik ben van Leg, ik ben van daar, van al de namen. Dat is waar. Harus satu nama saja, nama Yesus. Maar één naam noemen, dat is het hoofd, dat is dan Jezus Christus. Amen. Dat ben jij. Nama itu ada di kepala, Het naam zit eigenlijk aan het hoofd, bukan di badan. niet in het lichaam. Buktikan. Ik ga even bewijzen. Kalau saudara punya pasfoto, ya, Ja. ya, terus potong bagian kepala. Dus alleen je hoofd gaan snijden. Tanyakan orang, ini siapa? Vraag hem aan de mensen, wie is dit? De rest willen ze niet zien. Maka itu ketika setan menang atas gereja Tuhan, Dus wanneer de Satan heeft de overwinning behaald aan de kerk, aan de gemeente, bukan Yesus sebagai kepala, niet dat de Heer Jezus het hoofd is, tapi paus sebagai kepala. maar de paus is aan het hoofd. De paus is aan het hoofd. Ketua sinode sebagai kepala. Dus de hoofd van de synode is dan als het hoofd van de gemeente. Maka kita melakukan perselingkuhan. Dan zijn we eigenlijk een overspel aan het spelen tegenover God. Maaf, misalnya Als Bro we Paul iemand masih anders hidup. als een hoofd. Ja, Dat misalnya Jezus. misalnya, Stel om Leo nog leeft. Nog leeft. tapi tante Rachel menyebut
Nyonya siapa gitu ya? Maar dan terakhir zichzelf genoemd als mevrouw bla bla bla, zeg maar. Padahal suami masih hidup. Maar de man leefde nog. Ngerti nggak ilustrasi ini? Begrijpt u dat het... Ketika saudara bangga dengan nama sinode gereja saudara, Wanneer je dan echt trots zijn op de naam van je kerk of gemeenschap, berarti saudara tidak mengakui suami surgawimu. dan heb je de man van de hemel niet erkend. Ja. Ja. Ini yang setan buat. Dit is wat de duivel is eigenlijk aan het doen. Maka itu saya nggak pernah bangga disebut dari gereja apa, tidak. Ik ben eigenlijk nooit trots van vanuit welke kerk ik dan kom. Saya tetap mau disebut Yesus. Tuhan Yesus saja. Ik wil eigenlijk alleen van de Heer Jezus ben ik afkomst. Ja. Di ruangan ini, Susi Yeni Wenas yang paling lama kenal saya. Zuster Jenny Wannes kent mij als langst. Tahun 80-an sudah ya. Iya, belum menikah lagi. Iya. Saya tidak pernah disebut dari gereja mana, orang tidak perlu tahu. Ik ben eigenlijk, als ik genoemd word nooit genoemd vanuit welke gemeenschap kom ik, zeg maar, of welke kerk. Orang tahu saya ini hambanya Tuhan Ik Yesus. ben eigenlijk alleen maar de dienaar van Heer Jezus Oh ja, Christus. ik ben alleen maar Kodem. Ja. Ada lagi, Terry? Baca. Is er een vraag of opmerking? Ayo, ada lagi di sini. Jelas semua? Is dat duidelijk? Luar biasa firman. Gewoon deze woord. Kasihan Tuhan Yesus. Is zo zielig de Heer Jezus. Sesak nafas dia Het is sekarang. echt benauwd. Karena tubuhnya dia nggak punya jantung, nggak punya paru-paru. Want hij heeft geen longen, geen hart. Dia nggak bisa Dan bernafas. kan hij niet ademen. Maka itu setan, bersukaria di dunia ini. Daarom gaat de duivel echt diep juichen en springen. Heel harder. Karena tidak ada yang ganggu mereka. Wanneer niemand houdt hen tegen. Maka itu mulai hari ini, saudara. Daarom vanaf vandaag, Kalau Yesus itu Raja, wanneer de Heer Jezus is de koning, kalau Yesus itu Tuhan, wanneer de Heer Jezus is de Heer, tempatkan dia di situ. plaats hem daar. Ini luar biasa loh Tuhan. Dit is buitengewoon de Heer. Agustus yang lalu, Afgelopen augustus, masih ingat? hebben jullie nog Kita belajar di sini tentang tahta Raja segala raja, over de troon van de koning der koningen. tempat tidur suami istri. De plaats waar de man en vrouw slaapt. Hari ini kenapa pujiannya bisa tentang Yesus Tuhan dan Raja? Waarom is de lofprijzing van over de Heer en de koning? Tuhan mau kita mengerti kebenaran ini. De Heer wil dat wij deze waarheid begrijpen. Kalau kita mengasihi Tuhan Yesus, Wanneer wij de Heer Jezus houden, saudara, seharusnya kita membuat hatinya senang. we weten dat we eigenlijk zijn hart behagen. Siapkan tubuhnya dengan benar. Bereid zijn lichaam in de juistheid, zeg maar. Maka kepalanya akan datang. Dan zal het hoofd dan komen. Ayat terakhir. De laatste vers. Kisah Rasul 3:21. Handelingen 3 vers 21. Kisah Rasul 3:21. Handelingen 3 vers 21. Ya. Silakan. Handelingen 3 vers 21 is... Hem moest de hemel opnemen tot de... Nah, pelan-pelan. Ini yang luar biasa. Kristus itu harus tinggal di surga. Hij moest de hemel opnemen. Berarti ada yang mengharuskan. Is er iets dat de Heer daar eigenlijk moest blijven? Ja. Is het er moest dat hij daar moet blijven? Saya dulu 3 en 21 Handelingen. Handelingen 3 vers 23. Tunggu dulu. Handelingen 3, 21. Vers 21. Hij moest de hemel opnemen. Nah, dulu saya pikir Vroeger heb ik dan bedacht yang mengharuskan Yesus tetap di surga itu Papa di surga. de Heer Jezus dan moest daar laten blijven is eigenlijk Vader in de hemel. Ternyata bukan. Eigenlijk niet. Lalu siapa yang mengharuskan dia tetap di surga? Wie laat hem dat hij dan daar in de hemel moest blijven? Sampai kapan? En tot wanneer? Bacakan. Tot, kata tot ini penting. Sampai.
En moest de hemel opnemen tot de tijden van de wederoprichting aller dingen. Nah, sampai dipulihkannya segala sesuatu. Tot de tijden van wederoprichting aller dingen. Terus, yang waarvan? Waarvan God gesproken heeft bij monden van zijn heilige profeten van oudsher. Van oudsher. Berarti mulai hari ini gereja harus membuka semua nubuatan kita para nabi di perjanjian lama. Dus vanaf vandaag moet eigenlijk alle profeet vanuit de Oude semua Testament, gereja, ya. alle kerken moet dan echt openbaren of openmaken. Apa yang dinubuatkan para nabi di perjanjian lama? Wat werd eigenlijk geprofeteerd in het Oude Testament moet eigenlijk opengemaakt. Baru Yesus bisa turun ke dunia. Dan kan de Heer Jezus hier op aarde neerdalen. Maka itu dia sendiri berkata tentang waktu saatnya anak sendiri, dia sendiri nggak tahu kapan harus datang. Daarom weet het kind zelf ook niet wanneer hij dan hier op aarde zal komen. Karena saya pernah mikir begini. Ik heb ooit hier zo bedacht. Tuhan jangan guyon, saya bilang. Heer, ja, maak alsjeblieft geen grapje. Tuhan menyuruh kami menunggu kedatanganmu. U laat ons wachten op uw komst. Tapi yang ditunggu nggak tahu kapan datangnya. Maar diegene die wij verwachten wist niet eens wanneer die zal dan komen. Ayo saya kasih ilustrasi ini. Geef even een illustratie. Ada orang telepon, kamu di rumah? Iya. Iemand heeft gevraagd, ben je thuis? Ya, aku mau datang ya. Ja, ik wil komen hè. Kapan? Toen vraagt die persoon, wanneer? Nggak usah tahu, pokoknya tunggu aja. Nee, ik wil niet weten komen. Mau nunggu nggak? Wil je wachten op die persoon of niet? Wanneer moet ik wachten? Hoe moet ik wachten? Wanneer wachten? Kapan saya tunggu berapa lama? Makanya Daarom. kedatangan Tuhan Yesus tidak ditentukan oleh waktu, hari, tanggal, jam, tahun berapa. De komst van de Heer Jezus is niet bepaald door de tijden, de maanden, de dagen en het jaar. Kedatangan Tuhan Yesus tergantung gereja, tubuhnya. De komst van Jezus is afhankelijk van de gemeente, zijn lichaam. Kapan gereja bisa menggenapi semua nubuat pemulihan di perjanjian lama. Wanneer dan profetie van de Oude Testament dan wordt voor de Pemulihan. wederoprichting, zou dan echt moet dan gebeuren. Sekarang bayangkan Even, betapa Yesus membutuhkan gereja. dat de Heer Jezus eigenlijk zo afhankelijk van de kerk, of de kerk hebben nodig, zeg maar. Jadi jangan tanya, Yesus kapan kau datang? Dus vraag niet, wanneer komt u Heer? Pertanyaannya pada kita. De vraag is aan jezelf eigenlijk. Kapan kita menyelesaikan pemulihan nubuatan perjanjian lama itu? Wanneer wij dan die wederoprichting van de, wat het geprofeteerd is in het Oude Testament dan zal laten gebeuren. Dari mulai kita Kejadian sampai Maleaki. Dus vanaf de Genesis tot en met Maleagi. Setiap nabi bernubuat tentang suatu pemulihan. Alle profeet hebben dan echt over de wederoprichting dan geprofeteerd. Kalau saudara tanya, saya ambil nubuatan yang mana untuk saya pulihkan? Als jij mij vraagt welke profeet wederoprichting neem ik dan persoonlijk? Saya ambil Maleaki. Ik zou dan Maleagi nemen. Kita baca ayat terakhir ini. We zullen dan de laatste vers lezen. Maleaki 4 ayat 6. Maleagi 4 vers 6. Maleaki. De laatste. Dan ini ayat terakhir perjanjian lama. Maleagi 4 vers 6. Ayat terakhir juga perjanjian lama. De laatste is ook, dit is ook de laatste vers van de Oude Testament. Ya, silakan dibaca. Hij zal het hart der vaderen terugvoeren tot de kinderen en het hart der kinderen tot hun vaderen, opdat ik niet komen en het land treffen met de baan. Opdat. Ini kata penting. Kalau tidak. Opdat, dit is als het niet, zeg maar, het is een belangrijk woord. Jadi yang Tuhan minta untuk gereja kerjakan di akhir zaman ini. Dus wat de Heer vraagt aan de gemeente wat ze dan moeten doen hier in deze eindtijd. Bukan bangun gedung-gedung gereja yang megah, bukan. Bouw gewoon een hele hoge mooie gebouwen. Bukan beli alat musik sound system yang mahal, bukan. Koop alle
ja, nieuwste, weet dat, de instrumenten van de muziek, de allernieuwste moet je kopen dan. Nee. Yang Tuhan minta kepada gereja di akhir zaman, Wat de Heer vraagt hier in deze eindtijd, hubungan papa dengan anak-anak harus pulih kembali. de relatie tussen de vader en de kinderen moet dan worden hersteld. Karena kalau tidak, Yesus tetap akan datang. Want als het niet is, de Heer zal dan wel komen. Maka kita ada kata opdat. Ini Dan, penting. dan staat het hier op dat. Bukan untuk memberkati bumi, Niet om de aarde wereld te zegenen, tapi untuk menghancurkan bumi sampai musnah. Ada kata musnah nggak bahasa Belanda? en het land treffen we met de ban. Wat is de ban? Complete destruction. Dood. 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 Musnah. Verwoesten, maar. De ban, ja. De baan slaan. Mengapa kalau papa-papa menyakiti hati anak-anak, Maar wanneer de vader dan de hart van de kinderen dan pijn doet, bumi akan dihukum? dat de wereld zal dan, ja, Musnah, diban. dat zal, ja, ban, zeg maar. Atau cuma nih headbook, coba baca headbook ya, supaya tahu. Even kijken hoe het in het gewone taal. Headbook bahasa Belanda. Bukan headbook. Ini BB basis Bible aja kali ya. Oke, coba. Oke, 6. Door hem zullen de vaders hun hart weer openen voor hun kinderen. Door hem zullen kinderen weer willen luisteren naar hun vaders. Dan zal ik de aarde niet hoeven te vernietigen. Vernietigen, mana lebih kuat? Vernietigen. Ah, hancur. Nah, ini yang terjadi. Dit is wat het gaat gebeuren dan. Kerusakan Eropa dan dunia. De vernietiging Europa en de wereld. Suami istri hancur, anak-anak hancur. De man en de vrouw vernietigen en de kinderen ook. Ook, ja, alles. Ngeri, saudara. Het is ja, beangstigend. Nah, ini pemulihan ini yang saya kerjakan sampai hari ini. Deze wederoprichting is wat ik nu aan het doen ben. Maka itu Tuhan beri saya anak-anak yang luar biasa. De Heer daarom geeft mij kinderen die buitengewoon zijn. Tuhan pulihkan mereka. De Heer herstelt hen. Tadi siang saya dengan anak saya Terry, In de middag ik en mijn zoon Terry. saya panggil seorang, Ik heb nog iemand masih kecil, baru umur 17 tahun. Die is nog maar 17 jaar. Kevin itu, Jeff. Kevin. Mamanya orang Indonesia, Jawa. De moeder is een Indonesisch. Papanya orang Belanda. De vader is een Hollandse man. Tahun lalu bulan November, In november vorig jaar. saya ketemu dia di Persekutuan Sion di Den Haag. Ik heb hem ontmoet bij Sion gebeds. Persekutuan doa yang di Den Haag. Ja. Sion gebeds. Saya nggak tahu dia ini siapa. Ik wist eigenlijk niet wie hij was. Karena buat saya ini kok ada anak muda baru lagi di sini. Oh, er is een jonge kind, hij is nieuw ook hier. Roh Kudus bilang dia itu nggak pernah tahu papanya siapa. De Heilige Geest zei tegen mij, hij weet eigenlijk niet wie de vader is. Oh. Terus saya dekati dia. En ik heb hem benaderd. Ya, ternyata dia datang dengan omanya. Dus hij was gekomen met zijn oma. Dari mamanya. Vanuit de moederse kant. Setelah saya tanya siapa namamu, Toen ik hem vroeg, hoe heet jij? begitu saya panggil namanya, saya tanya, papamu kemana? Toen ik hem vroeg hem, waar is je vader? Wajahnya marah, saudara. Het gezicht is alsof het boos is eigenlijk. Tapi matanya berkaca-kaca. Maar die ogen van hem is, ja, hij heeft die glassende ogen, zeg maar. Terus Roh Kudus bilang, peluk dia. De Heilige Geest zei, omhels hem. Minta maaf atas nama papanya. Dat hij dan echt vergeving moet vragen in de naam van zijn vader, zeg maar. Oh, dia menangis. Hij ging echt huilen. Dia tidak pernah ketemu papanya. Hij heeft zijn vader nooit ontmoet. Karena waktu dia masih dalam kandungan, papanya pergi. En toen hij nog in baarmoeder was, de vader is al weggegaan. Zeg Dia maar. punya kakak perempuan. Hij heeft een zus. Sampai hari ini masih urusan dengan psikolog. De zus heeft nu nog problemen met de psycholoog. Karena dia sakit hati dengan papanya. Omdat de zus heeft eigenlijk ook
Die houdt niet van de vader. Die Kenapa? haat de vader, zeg maar. Kenapa ada bapak sejahat itu? Waarom bestaat zulke vader eigenlijk? Sejahat itu. Zulke vader, zo vreemd eigenlijk. Meninggalkan kami. Zo hatelijk, dat hij dan echt de kinderen zo laten gaan, zeg maar. Tuhan berikan Of pelayanan. verlaten. De Heer heeft deze bediening dus aan mij gegeven. Jadi pertama kali dalam hidup anak ini memanggil kata papa, itu saya. Dus de eerste keer dat deze kind echt de naam vader noemt, dat is dan tegen mij. Karena dia nggak pernah ketemu papanya. Omdat hij dan de vader nooit heeft ontmoet. Nah, saya tidak tahu saudara akan ngambil pemulihan dari nubuat nabi yang mana. Ik weet niet van welke profeet die jullie dan zal nemen ten opzichte van die wederoprichting voor deze tijd. Tapi kalau saudara ingin Yesus cepat datang, Maar wanneer je wil dat de Heer Jezus spoedig komt, pulihkan generasi ini. Amen. wederoprichting op deze generatie. Jadilah gereja yang benar Wees een lichaam die in juistheid wandelt. yang bisa leeft, menjawab semua kerinduan Tuhan Yesus. die dan de verlangen van de Heer Jezus kan beantwoorden. Ya, ada apa? Baca. Ada pertanyaan. Pak Daniel, supaya kita menjadi satu, apakah itu bukan tugas kita juga untuk mendoakan bersama Yesus sesuai dengan Yohanes 17 ayat 20 sampai 21? Bukan mendoakan, kita bekerja. Ya, kalau didoakan sudah dari dulu. Yesus saja berdoa supaya kita menjadi satu. Kita yang gagal keras kepala. Harus bertobat. Sorry. Het is niet dat wij dan samen met de Heer Jezus bidden. Kita berdoa sama-sama dengan Tuhan Yesus. Sudah dia sudah berdoa. Ja, in Johannes 17 staat dat de Heer Jezus bidt, zeg maar. Het is niet dat wij dan samen met de Heer Jezus, maar wij moeten samen met hem juist werken. Hij heeft al voor ons gebeden. Kalau dia berdoa terus dia doa lagi, siapa yang kerja? Dus niet jij bidt en hij bidt, maar wij werken en hij bidt. Amin. Zoals Jelas ya? Johannes 17. Ayo mulai hari ini kita jadi gereja yang benar. Zodat wij dan vandaag een lichaam van Christus die in de juistheid wandelen. Bukan gereja organisasi. Niet een georganiseerde kerken of Yesus akan cepat datang. En de Heer Jezus zal spoedig komen. Alle kerken afschaffen. Ja, harus. Want ja, ik ben Pinkster. Ja. Hij schrijft meer. Hij stregeligt meer. Mag niet. En dat kan ik. En Jezus kan niet terugkomen zo. Betul. Dia nggak punya tempat untuk meletakkan kepalanya. Hij heeft geen plek om zijn hoofd te plaatsen. Dus, Luar biasa ya. Tuhan memberkati kita semuanya. Jadi gereja yang benar. Haleluya. Ayo pemuji Tuhan silakan.